Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat-sahabat herbal semuanya. Masih bersama kami Hafiz Torres Organik Herbal Indonesia. Seperti biasa kami akan menawarkan produk kami yaitu Propolis Hepro 250 mg ekstrak propolis murni dengan berat 100 ml, izin Badan POM TR nomor 193636791. Propolis Hepro, cara penyimpanan: simpan di tempat kering yang sejuk pada suhu di bawah 30 derajat Celcius dan terhindar dari paparan sinar matahari langsung. Perhatian, tidak boleh digunakan untuk anak di bawah usia 2 tahun. Diproduksi oleh CV Nutrima Sehat Alami, Bogor, Indonesia. Nutrima Sehat Alami. Propolis Hepro merupakan nutraceutical yang dihasilkan oleh lebah tanpa sengat atau stainless bee Indonesia. Melalui proses yang ketat, Propolis Hepro dipastikan bersumber hanya dari bahan alami yang terlindungi. Setiap tetes Propolis Hepro mengandung ragam senyawa bioaktif yang bersumber dari ragam vegetasi hutan tropis bebas polusi Indonesia. Propolis Hepro dapat membantu menjaga dan memelihara daya tahan tubuh karena dihasilkan melalui proses formulasi yang tepat dan seimbang, sesuai dengan cara pembuatan obat tradisional yang baik dan ditangani oleh tenaga profesional dengan pengawasan mutu yang terstandar. Masa expired 07/2024. Komposisi: setiap mil mengandung 250 mg ekstrak propolis murni. Adapun khasiat dan manfaatnya, insya Allah membantu memelihara daya tahan tubuh serta beberapa masalah penyakit yang lainnya. Aturan pakai: teteskan 5-10 tetes propolis ke dalam 100 ml air putih hangat. Kemasan kardus bersegel hologram, insya Allah rapi, aman, dan terpercaya. Silakan bagi yang berminat bisa hubungi kami. Hafiz Torres siap memberikan pelayanan yang maksimal buat Anda semua. Tetap semangat, jaga pola makan dan pola hidup yang sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.